Omorai wense Daktari William Ruto Maragoba Yabono niganyalire kubaga gutwara engwana ya bene amona abararia bechinyombo sinyoba cyuburari hasanyare ko bakorera amanga yanyare ko bakorekana se chiwi kibere cyanyare ko bachigweta gatiabo no koneke ngunyare ko bakwena na libagaria bene gukora chingwana amoneke gori ikige Gen Z hasate birenga eretabwati gitango kende gyonsi igirachi ko bage kweneke ngatari go chikobaga komerana amona barabo echinga kibone merobe yiranyare ko bage kweneke gatiabo igo hari nyare ko bagukonera nigoro yobo tumeki bwechinguru gwetanie kerengo kebanyanyimbo serutanyare ko bakwegerera abanyanyimbo nagotebanga kerokende asbanyare to ko bagutumia chinguru gwetania ekerengo nigaria sebaro chenga banyare ko bakoremerwa amona bari bari ko bakorobekana nabigwenchira eyemo yo gwetanga na kwerenda no koneka ngambanyare to ko bagutumia chinguru echigoti yanda mango mwancho moligeria toganta ko bato ko bwatere kurwa semesa ito yamaya boire byachidaika ngikomige chenyare ko bachigweta ase chinsa isato chebono mugorobo kwaligania senchere bwikironyara ko bogusanga munanche namange ngo waligane tengore nandaseka kitari gitambe tunyara ko bato gusanga munaye. Karibu sana amaya chinsa isato chebono tuko na bogusanga mona intwe gwetera se mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News www.ndizitv.net gwetera senchira ye website chinga kisara momanyi hakone kebona chibicha monero gichago chera senchira yobo ikerano literane ngoro kwa Josfata Mesingo kwa aliga tanyara kwa batogusanga monaye kurumo chakano go ikera omoelio omaragoba obono nigo maraibwense Daktari William Ruto anyalire ko baga ko botoka engwana yaje yabene nabo igo koiraneria hegati ya maborio ayabange ba Kenya bagarata ko baba kweboria gati ali anyalire ko baga kwerera neria anyalire ko bagoteba buna ere omonyene amona bisi yaye mpaleta yale ere konekinga banyara ko bagwikirania obo korari boria boigo serikali ya Kenya kwanza nyalite ko bagikoriera abantu chira nonyaga boigo nigo atebire nabo omochando nyalite ko bokorekana ro chingaki serikali gati yabo abachumbe bantanyalite ko bakoherera buya anene inkikiaringe ase omoswada oyo bwechi besa satebire nigo ense ya Kenya chikobage gutuguta mange amaya ayanyalite ko baga kobwataranirwa ase finance bironyera boigo niganyare ko bakorie iranga bune serikali ne chikobage kobwatuka gose ne chikobage kobutora na gokeania budget rabe gutumika bechibesa ase chiabisi gati yabo ase abisi yaye buno muraibense nabigo niganyare ko baga kwene kenga chiabisi njiro chira chikoba chikobunwa elio kwene kebuna chibesa chikotumika ase chiabisi echo nyanyare ko chikotumika semerobelio yoko gendere serikali gati yabo na abisi ya omorugi bwa omuraibwense nabigo murugi wa mokonyi bwa omuraibwense nabigo ntanyaganyara ko bakonekia buna chiabisi chiri chiabasi nigo banyarite ko ba chigo tuguterwa arasanyare ko bakoneke ngense ya Kenya nigegete ko bagekoebeka emerobelio lekoneke ko ba geko egendere liroboti ndogende ko batokorobati mwanchu morigeria nyara ko badokoretera senchira yobo ikerano ime county ya Kisiritko elimo lyoka magega ya obochori bwa director bekebeliye chayo kolekana nigo bono igati ya ba director bali banyalite ko babago chorwa sobochori bwo beso kirira kulichira ngamba chikoba kweneke banyale ko bakoleta monchori hasekerenga gyogo segeta nabo igogo sira obokoreri bwo butambe nengeria eliye kunyara ko bekobwato kwa kubwatikana amona ekemeli ekyo nanyana bo nigo bo igati ya abali miguruchin semo imeyoro gongoro gusi banyara ko bagweso kiana kogokera obochori obwase batebire nigo banyara ko bokolekana senchira yo bwasio kubura gutomanya muri kito Mildred Mumanyi
magega yechikura cha badirekta bara chikura chi factory au segeka kemiaka etatiri busyo oika omwailio abuli tukoligoro wotuko ni gobono egati ya badirekta bali bairete chikura besokire na gwakira abalimi mbuya mono ase okubachora anene ase ntunde ya kabere ase baganirie bono siasa kubekwa ensemo ilio baimokererie igoro ekemeri gyechae ndagata bya balimi bechae bali basogete baganda gwakachikura na bali basogete babwate mechando ao ndetse kubakira mbuya mono asogosirikia asa magana yechikura na inde nko batebinga ase emyaka yonsi KDD yaro ya akire chikura echichaerete na chichaga tuchire free and fair asomoli mibuye chae igonda gatabanga kwerende ya IBC yajida kokolia mangana yechikura yo yakolete gentekia so serikali reform siria promise tio molimi bwecha yabeire gento kereriri ngeli gento yakongaineri igo molimi otwale freedom yae ekule yamo omonto yomo igonta gatabanga echa tigaro seliu na ndemoira nomogondo sibe sanjire secha chikura njaerete chiecha bona abatare kitamba choletu ngonya abatare kitamba choletu egento kero bono negasi ole wenzu bwata bono siasa tiane mogondo arosilicha alete tundubali agoli wanyora arasibe sabe komubuko ensemo y'abalimi boigo nigo besokire na kugania amagendero gwetania aria aetire buna bono komentero aligoririe bonasi na kugania abadirekta bo bacholedwe kulika abana babo karato kurigereria oborai bwarengo obukuru bwabwatu bututukanu tutare korona ne kitokoreru lakini wono buna twachete igana ne tukaorokyo bochorio buya wono igo tuganeti mo director ito moya atokorere gasi engia na enda bwatera na abantu bonse taisa gutiga monto ndisiko wana kera kwa bero mu director to baso ko imokereri iguru obere inse igwekia bali mbako gotebia otokorere gasi eria ya bali mbatagete eke oigwebirero byabo na mono kigima obotutuka ni bora abese tundu bali gosase isande chito ato gupimire cyane obanga gotorora muna abalemi ekiagera na bako imogeti igotiko tebanga mangana bakinare ngande buya bware with was fair amta matuka etire kurumaega igotware kogena no kujukurio musara kwanya kende jikeyo bono nase ngenje yogo tamanya bali barenga oberi tangani omonto gatakira emboro ko muira liuka bono bali barenga go batukorete pi kutoka babusa ekatwacha konyara bono amatuka ali aetamage emyaka 3 yaerire tukanyora nyagwachi osoire ama eno tolendira amatuka emyaka 3 goja bono bakogenda kwanyora ngaki enindamboro ko bakonko kwandege ntugisaine nanyora ngale ntenguranda no nkurukia mukama nagora kakwota abana bane bachi kusamba nyumba tingo tabango ino monto muyonzirete ebyasara bya nazibire aminje aba director abo bakoragwa na job mundalira a season ya Boitangare ime factory ya Itumbe na boigo Abel Moranga kurwa zone ya Ibeno na boigo kurwa ase factory ya Kiamukama nigo balire eira gucha kubwatana na balia babwetwe liokina ikemeri yechae ase obolemi bwechae reto intataka bokorra koirire chai siko ye factory igenge kanto bwati future future ne liga mangereto togo sabaroni korwo mangereto jibase chiro echire single face intaka tebanga bana kera gwachire mangereto toliwa kana pona steyo igo kwa go mosara mwakorana KDD ige bwati benefit chinyinge benefit entangani konyolero bichindi gwachore rita ya muna bono nje tubona chikure twakorete igoro bina biti ya kabere esiribu gelingo nyerore gwasabere roni ebene biti ya gatatu omosaro gwakanu gole ndi ya saidi nguripoteria egetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanye Biamono muliki oito Mildred Momanya sarobotirwa senchira yobo ikerano totigateme county ya Kisianene
kurase bunge ya Kitutu cha North muna enchira eyemo yogo segeta nagosira chia mate ao asogo seria obo takani gekombe kemogia Joshua Nyarenchi Foundation kenyara kobage gweso kena kwena na obo konyo cha sekiombe kia abagoti youth ekigotoka kurwa ase ward ya Marani kubwatikana nabatanebe kiombe kyo nigo batebire nigo barachiko bakwerwa nabo igo goikera amaganyo y'abantu ao nigo babwatoka bokonyi bwechingo kona boigo chi uniform gochia asaba botanebo asabanga banyarako bagwikira na somo yego banyarako bakogokera buno mumanyo buno moliki oito Frida Kerubo agotomanya Chinchera nigo chigendeta kobekwa eligokoro botaka ase binyoro nabo igo kwenekemna abantu nkoegendereria bale ababwatani bekiombe kia abagoti youth nigo bali nekibako egokeria magayo konyora ogosira gwetera koegwa chingoko igorinde nare kwirari yoyo minto Joshua Nyarenchi Foundation ngambi ya mono amone timu yao asama yari gwatokoreire iga muna intuto nekenyorege kia Kenyambi kire maruma sesemo yaki omoncha ntwana korra monto kotokorera mayaya ama abira ali obwata asabantu tikanya sago sindi ando cia sore ekiombe kia timu ya Nyarenchi yatokoreira maya yatomesirie muna mochi tomesete buya igara kia tomesirie kia mesiria abantu 204 na ande kurwa abu kia toire chingoko ekitogo cha gotuga no momemba anyore ibere nerage egendererie egero mura igituka gocha nyo chingoko chia buchire intutu amuire munekiombe kia abagoti youth group no tuli maega opakideka yo mweri asensemo yababwatani bekiombe kia Joshua Nyarenchi Foundation nigo baerera ekerenga kiabo kyogusira abantu ase okoegenderia abangina bachire inwana code bataite gokorenga ntekemo so ngo charo chip in obakonya obaendeleza kyobugima abangina aba iga guteba kero empower mungina we empower the entire community. That's why I go chip in ase byombe bingabo nebiga kubaletera obokonyi wabasoki korwa semule wabaire guchia seke wango kende igo natebire ngambia mano wakili asoko soyo kuboko kwa umufuko o gocha gokonya abagoti youth group na kikiagera twacha saya nande twagutebire ngambia mano nande mbia mano totiga yenderera gukonya such a kind of groups boigo mbairera chinchera bagutumika ase ogochora ogosira ekiombe kyo anene chinga kiyene kigwa bunani go ababwatani abo babwate amaroro yekerengo keigoro mono abagoti to abachorete because twanyorete nabantu bari so focused in life babwate vision ya guchumutwe bunamangina babekane tamo as a group na kiagerete tukarigera ringa tokonya abantu aba bari in a very large group na babago choko tokonya guchimambia inki kiagerete tugacha asaba goti aba to abarete ire chingoko for one to aba gorire chingom na ndinko ba support dore talira rorioka ndogendera ko ba support wetanire roi nonya nabo nigo abanyakiomba abo bagokera ogosirwo ko anene chinga kibaerera obokoreri bwabo erigwe ikinya asense mende nigo bamwa okoboko Joshua Makori na kumugania kogendera gosira abande ase ogokonya amagima ekyombeke muna omorai Joshua Nyarenchi abairo ogotokonya okorra waito gochimotuga igamuna toroche ntotaete goska estepu gochia seyende ekiagera kurumaega gaiga igotware konyora chibese ekitokoronia abantu bakebaime na abantu bande baisiko bake lakini mbona muna tuareta iru chingoko na nento to expand chingoko echi togendere kwa member egiyo kworo kinga nto chigukina mono wetani gaiga asetore ntuna abantu bekiombe gose muno murai biekiombe nchenaumi igona wakeiro murai Nyarenchi ngambu ya mono nyasaye agoseseni nande omente mono gokonya abande wetani muna gwatokonyire intwe igotobegete chi unit wansiga igabano igotore smart asaba ngina barega igabara bange mono abaga kabarega ige bare smart mono igo bagogete mono nande asore gendera bo igonto gendera to gusabira maya nande no tore magega yao munaye omurai nyasaye tagugotiga Frida Kerubo Ndizi TV Bimono omoriki oito Frida Kerubo asorobotirwa senchera yobo ikera nuto ligererie hariagire ntokoba korekana chinsa
Imense ya Kenya ni gumuraiwense Daktari William Ruto litukolera nyarakoba wikirana somo yegabwa masabo nyarakoba kolekana se kanisa yemo ase county ya Narok na sensemo ya Lolgorian ase kanisa ya Pefa ukora kura senseme yo ni go Ruto nyarakoba ga korega ti ya serikali ya Kenya kwanza ya nyarakoba gigo ikirania kati yabo okoyelia ligoli lyobosina boigolyo boyo nanya boniga nyarakoba ga kobolia ba Kenya bonsi bachichama sekerenga gyo kubaterana eliogoskia amagendro yense bosio. Maneno ya mbolea tumeteremsha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160 imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima karibu watu 1,300. Hiyo neema Mungu ametubarikia. Na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Therefore, I am confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mimi nawauliza viongozi wa dini wa Kenya wote, tuombee taifa letu la Kenya. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutatizita. Gati ya balibo igabanyarako bagwikirana se omoyega oyo bwamasabo ime county ya Narok no mugabana we county ya Narok Patrick Ole Ntutu oyo igonyarako bakobolia abaraibe chikanisa abanyarako bago sabera abakenya nabo igabarayi bagisiasa una enchire ye moyo ko babeka amononye naboni go bigoyo kabire mugabana we county eyo ya Narok Samuel Tunai anareko bakobolia abakenya bonsi banyarako bago chichama soko terana nekirenga yo konekyo botoeru banyareko babo korekana mense ya Kenya. Mimi nataka tu kuhakikishia nyinyi watu wa Lolgorian, hii ni watu ambao wametufurahisha sana wakati wa election. Wametuchagua na tumewashikilia nyinyi, na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Na pia ni vizuri tu niseme hivi ya kwamba sisi kama Wakenya tuendelee pastors, tuendelee kuombea nchi yetu na tuombee rais wetu ili aweze kupata nguvu ya kuendesha nchi yetu. Nataka tu niwahakikishie kwamba hapa tuko na kabila zote katika sehemu hii. Iko Maasai, iko Kipsigis, iko Kikuyu, iko Jaluo, mambo ya gold. Kuna hata Watanzania wamekuja kufanya hapa. And that is why wana request kidogo mambo ya security. But msingi wangu wa uongozi vile mnajua ni kulete hii kabila zote waishi pamoja kwa amani. And that's why, Your Excellency, today people are living in peace. They are coexisting peacefully because tuliweka hiyo msingi ya kujua ya kwamba sisi wote ni watu moja, sisi wote ni Wakristo, sisi wote tumewekwa na Mwenyezi Mungu, na amani ndio kitu muhimu katika dunia hii, na ndio tunaomba tuendelee kuishi pamoja kwa amani. Nere omokonyi bumurai bwenseriga Gachagua nyarako bagawikirana omoyega usomoroberio bwa masabo nyarako bago kolekana se county ya Bomet gokwana kurasa chinsemecho nyarako bagagoteba nigo abasaye babwenete ko babategererwe ebirero
biabo mwanchomo ligereria nabo igo banyare ko babago ikeranigwa botambe na chinga kichecho nigo boigo gashagwa nyara ko bagakwenekia buna serikali ya Kenya Kwanza ne chiko bagikobeka emeroberio irekwenekia buna basabu banyare ko babago tegererwa nengana boigo anyara ko bagagoteba buna nigo serikali gendrete ko bage kwena na libaga abakenya banyare ko bagweso kiri kubatoke birengere biabo enchera baraga niense ya Kenya nyare ko bagekorawa. So we must listen to these young people. Lazio tafadhali, kwa boma yangu wako hapo vijana wawili wanakojanga hapo wako na maneno na si maneno yao ya vijana wenzao, vile wanaongea Kenya wananikuja waniambia na waniongelezi mimi kama ni deputy president, waniongelea kama baba yao. Nasema wewe mzee, sikiza hii maneno hapa. Yeah. Si lazima niwasikize, lazima niwasikize. Saa ingine tunakosana, tunaita mama yao aamue. These children cannot be ignored by anybody. They are part of our life and our nation. When they have issues, we cannot ignore them. We must listen to them. In any case, they are the present and the future of this country. Hii Kenya ni yao, si ndio kesho yetu? So if we don't listen to them, tutasikiza nani? We will listen to them. And I really want to thank my boss, President William Ruto. Ya kwamba he applied his mind. He listened to the young people. He listened to the majority of Kenyans. Na kusema ya kwamba tuachana na finance bill, tuanze kusugumuza. Mpigie rais makofi. Uskamote omo waziri woboremi lithura minti niganyara ko bagakoene kiabuna obochori obanyara tukoba bogo korekana anene bwa director bekemerige chani obanyara tukoba bogo korekana senchera yobwasio kugokwana litukolera lero niganyara ko bagakoene kyanga abisi yaye ne wizare ngima nechikobe ko baterana amona ba directors abuhelio kwenekia unabanyara ko bagwikirania maganyo yabaremi bekemerige chai aimense ya Kenya na boniga kire kiombe kia IBC ngambia mono nekerie gia T-board asokonekia ingenya toka kubwaterana na kobeka obochori bwa senchira yobekirano. We've had a very successful election which was conducted by the IBC, and the results of that exercise is the reason to why we are here, which we want to really make public. So I really, before going into the depth of my statement, I want to really thank INBC for the good work that they've done. They've conducted an election in record 48 hours, despite the challenges that we had. And so far, I'm proud and happy to note that our 54 small tea wonder factories have successfully concluded their elections and have elected their directors. So far, we really do not have any complaint. The management of Kenya Tea Development Agency, the chairman of Tea Board of Kenya, your CEO. Haraboti oruaye omo waziri bobo lemi mwanchomo ligerelia na otogwa kiromo sumali amaya chinsa sato chabono bo tukonga kire aba bwatani baito na baga baligere baito ngambia bono asoko ne kanga mogana toko kuwatia amaya ne meroberi a korwa a se chinsemo a gatiabo ndobwate dole ni moenka uyogoteba kuruchinsemo chake virigo no agenda tukoba kubwatia amaya emarago bayabono gatia mashabiki manda mange
agena tukaba kubatia emero belio ya itabariki baito bamangana mayina bigombye mono asokwa neka manyara ko mo kwebusura ntago so asebinyoro ekirenga ekenene nekyo iko yaligia nako yaleta tunyara ko batoko yasanga aselibo elime marako yabono maraibwense bagiranya ko bakubatoka enkwana ya bene ujasi nyumba chuburalia ayo amana yande amange ritukoliangia somorobelio bwensa kia munyale ko mukomera na amonere Frida Kerubo nere job mangi banyale ko bagukwanera igoro ya engwana iyo yanyara ko ba ngiko bwatu kwa amono murayibwense Daktari William Ruto Sara Mumanyi nero nyara ko ba kwene kia buna chibi chamwe gichago chira senchira yobo ikerneli na ngoro kwa Josephat Messi na ko rerie oboligeria obiya na boigo botuko obotoereru